Ҫулталӑк вӗҫӗччен 250 яхӑн нумай хутлӑ ҫуртра тӗп юсав ӗҫӗсем иртмелле. Хальлӗхе ӗҫсем палӑртнипе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Анчах кӑлтӑксем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Юсав программи республикӑра еплерех пынине правительствӑн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. 5 адреспа тӗп юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Чылай ҫуртра ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррине, лифтсене улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсен проекчӗсем кӑҫал патшалӑх экспертизи витӗр тухӗҫ. Анчах та ҫак ӗҫе подрядчиксем хатӗр мар-мӗн. Ҫавна май патшалӑх экспертизине ҫирӗплетесси вӑраха кайнӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарассипе те йывӑрлӑхсем пур. Хальлӗхе парӑмҫӑсенчен 3 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Тӳлеврен пӑрӑнакансем татах та пур, унашкаллисемпе управляющи компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫӗсене вӑраха тӑсма юраманнине, хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен ӗҫсене вӗҫлемеллине каларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен умӗнче те йывӑрлӑхсем. Вырма ӗҫӗсем чылай кая юлса пыраҫҫӗ. Тӑпрари нӳрӗк пысӑк пулнине кура пӗрчӗллӗ культурӑсен тымарӗсем ҫӗреҫҫӗ. Аграрисене патшалӑх пулӑшу парӗ. Республика правительстви тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӗҫлемелли план йӗркелет. Ахӑртнех кӑҫал пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илме май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ хакӗ ӳсме пултарӗ. Кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсен муниципалитетсенче ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ун чухне апат-ҫимӗҫе лавккаринче йӳнӗрех хакпа туянма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.